Mipi te ho nabonchauva nikho pha. Tuni kho hin dei umlou tah khat, kathilto khat, neo khat kaseidoh nom ahi jeh a chu bul a pat a achaina gei navet nom leu nave uvin lang, navet nom lou leu naho thu ahin. Kathusei nahet nom a, nangai nom a le nave in. Tua kaga seinom chu, kei Kangpokpi a auto tol jing na. Auto katol jing, Motbung gei hu Pathen jal a kalhai jing. Jana kagolpi mudan hi neo khat kahil chet nom in. Hiche kagolpi kamu chu kidang tho e na. Lin jong alin in, sao jong asao in. Amun chu ahile Laikha toh Dunparao kikah na. Lai ho hin jan pung 7, pung 8, pung 9 lah ho dong hung hile kilom fan kapoh lou chu ni chu. Motbung a kathoh passenger ho chu hung kile tou tou ahi. Laiya, Laikha toh Dunparao kikah hung lampi semna ban chat uva hung. Jun kaga thah pa. Jun kaga thah pa len. Kaloi ho khat hi auto ho mama khat hung tou. Ama chu kei mu phat na chu hung kikham in. Hoilang che gon ham bai kaga ti le. Kangpokpi kaga che le tin. Hijeh chun katou khom khom hin ahile. Ama chun phone ave in sot tah katou hin na pung 10 lang kei hu mo tou tou hin. Imacha thil siang chu kibol ding pon. Tou hin na le kaloipa hin phone ana ladoh in. Phone avet. Phone a hi kim kichim kichim jeng kei kaga kihei le le. Khat kan mu ta chu. Pi na lin na. Lin tho ahi chu, kei jong ho kamu ti chu kati jeh ahi chu, hitia ho. Kithol le, kithol le tin, hitia ho vel le, avel le jing in tin. Kei jong kalungdong in tin. Kaloipa chu kadoh le. Bai, hiche gol ho chu, ipi gol ham gave o, gati le vet in tin. Neh ding ho le hi, tin, tin. Akhoh le, aman agasei chu. La, lampi sem ho, hung doh jeh uva chu, lampi sem jeh uva chu, chena chu sukha, hung doh ham, asei tin ana. Thu jong chu kihe chen pon. Jong chu katija tho, ama jong chu tija ta chu gol khat. Gol chu, hitia vel le le thil khat na neh a chu, neh a chan, neh a, neh a, neh a jong, kei chu kavet, kavet hin jeng, kani ni na chu, kavet, kavet hin jeng. Chu, am khat pi kavet jou jou hon a. Chu gol ho tabang khat chu. TSO kadoh ahile. TSO kapi TSC kadoh ahile chun hitian asei sei ma. Chu ho gol ho chu gol kidang ahi tin tin. Ipi ti mo hepi gol kidang nati dan chu ti. Kaga tia, kaga doh ahile. Aman hitian asei sei. Chu gol ho chun thil chu ani chana cham ho chu thao hatna khang khang jing ahin. Hin gol chu aman aga sei dan a, hiche gol chu him le thala jong tha thei hilou na. Hitia asei chu. Meipong kikap dih thei lou. Hitin tin, hitia chu sei phat na chu. Ele hepi, akitha thei lou a, him le thala kitha thei lou a, hile chun. Ipi ti thil ta ong kati le. Mo hi, atia ni ani vang, ahung lip phat leu, amo le mo, akichu lih tei lou a hi, athi ji poi. Tua chu kalungdong kei in hana. Athu nahet be nom a, chu gol chungchang nahet nom a. Akimun ho chule, Nokia phone ho a hon keypad ho hon akimu in na. Chan chu kagolpi mu ka sei tan tin kaloipa chu, hiche Nokia chu akichip jina chu ka amu in kei jong chu. Ni Binparao toh. Laikha kikah a chu ka kichip jina chu ama kichip ma gol chu ka amu jin na. Ti chu ka sei bou ve, ipi thupi ta e poi na. Tabang jou thu ho ngai nom a le subscribe ka bol a chun. Thuchih tamtah jong kisei mai thei a, hi chu. Pi jong thuchih jong ka hian ha chu ke. Jong lo. Lunglut ta ve ho jouse chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chan chun video nga ta te le.